Nyiak baa carito kini ko? Ajo lai. Alah, alah salamo ko awak baguru baraja jo Nyiak, ndak ado nan dapek awak cak lah, baa carito Nyiak. Ilmu apo juo nan kang mintak lai? Ado ndak ilmu nan labiah tinggi daripado ilmu agamo? Ndak ado ilmu nan labiah tinggi daripado ilmu agamo doh. Awak apo, Nyiak? Awak nio pitunduak, nio pamanih, nio, tu nio ilmu. Ilmu pitunduak pamanih, cahan ladiang. Ha, iyo. Iyolah. Cubo ang cari batu bulek kenek ciek. Nan gadang, ah? Nan sagonang tinju, tapi nan bulek. Harus bulek. Cari sajo nan nak jo kaki ko lai. Iko batunyo. Ayo. Ang latakan batu di ateh tembok tu, cubo ang togak basilonjang situ. Nah, baa kan ndak amuah doh nak. Sadangkan batu nan indak manggarik, nan lai banda mati, indak bisa ang parlakukan sasuko ati ang. Apolagi manusia nan ka ang tunduakan. Sabonanyo ilmu pitunduak nan alami, ilmu tahan ladiang, ilmu pamanih, alah ado di diri kito masiang-masiang. Cukuik bakato sopan, babudi baiak, pandai maharogoi urang. Pendeknyo, akhlak mulia adolah pakaian kabasaran nan akan mambuek urang disogani. Kalau lah urang sogan kabake kito, sia nan ka mambayie kito lai? Ndak ado urang nan ka macam-macam jo kito lai. Urang katuju jo kito sadonyo. Ang simak elok-elok, ya. Ilmu tardiri dari huruf ain, lam, dan mim. Ain adolah illiyin, artinyo tinggi. Urang bailmu tantu punyo darajat nan tinggi. Lam adolah lutfu, artinyo aluih dan lombuik. Urang bailmu tantu perilakunyo aluih dan lombuik pulo. Mim adolah mulku, artinyo rajo. Urang bailmu sangaik cocok jadi pamimpin, dan perilakunyo juo dikandalikan atau bardasarkan jo ilmu pulo. Apo pun tindak tanduaknyo, nyo pakai aka, nyo ukua jo ilmu, jadi dak sambarang cucuak ajo doh. Cubo paratian huruf ain, lam, dan mim ko, ado babarapo kato nan saliang bakaitan. Ilmu arek kaitannyo jo alam. Alam adolah gudang ilmu. Dak ka dikecek dek urang alam takambang jadi guru. Kamudian, alima ya'lamu, artinyo adolah mangatahui. Dan kito harus mangatahui ilmu tu, yaitu dengan ta'allama yata'allamu, artinyo mampalajari. Balajarnyo kapado alim, yaitu urang nan tahu. Alam, ilmu, alima, alim, ta'allum, muta'allimun, banyak lai. Kasadonyo barhubungan jo ilmu. Jadi, kini, masa depan akhirat nan ka diusahoan, Allah nan ka didekati. Kalau akhirat dikaja, dunia akan mangikuti. Kalau jo Allah lah dokek, usahakan pitunduak lai nak. Bakumpua kasado panduduk bumi ko, bahkan ditambah jo saluruah jin untuak mambunuah kito. Tapi kalau Allah malindungi, agak saujuang obuak, saujuang kuku dak ka bisanyo manyakiti kito, bahkan manyentuh kito dak bisa. Kadang kan indak, urang bakondaan kasado, ya. Salagi makan nasi urang dak takuik den doh. Tapi jo Allah, kito basilengah. Ado lo kaji jo alif lo, tapi lah badonguang-donguangan. Itu ibaraik dapek sapatah kaji, dapek salangkah silek, tu lah bitu-bituan urang sado. Nyo makin borek kito, makin dak manggarik, makin diam. Ilmu padi kito pakai. Jan ilmu karisiak, jan ilmu asoi tobang. Ringan je, tobang-tobang di angin je. Ado urang nan galak-galak sorang, mancaliak asoi tabang. Ha, itulah nyo dah. Tapi kan ado lo urang dek nyo dak, inyo bailmu. Kasa iyo lo, zolim. Iyo model itu lah dek nyo, sapantaran kezoliman tu lah nyo dek nyo. Baa lah samo dek nyo. Iyo, memang batua ado urang nan sarupo itu. Itu ibaraiknyo punyo pakaian banyak, tapi masih nyo simpan dalam lamari. Sadangkan badan indak babaju, angek jo dingin batahan jo. Ndak nyo pakaian ilmu tu doh. Ado lo nan sombong karano ilmu, gai. Itu adolah urang nan tagalincir, tagalicik karano hasutan setan. Jadi, ilmu ko adolah untuak mamparbaiki kito, bukan untuak manyosekan.